Ssalamu ɛalaykum, azul xakum, aytma, suytma, yenḍan iṭṭfan, manima, dayen iǧan ajmaḍ i waman, dayen iǧan gi Lmeɣrib, amux dakum qqaɣ zi Ṭanja ḥetta Lgwira, u ntettu ci dduwal islamiyya, u ntettu ci ɛawed aytmatneɣ Imaziɣen iǧan gi lɛalam manima. Aytma inu iɛizzen, suytma inu iɛizzen. Amux twarim, nhar-a neqqar-as 30 zi 7 2024. Nhar-a ad nsewweq ɣer tmdint n Imzuren, akum nesseḍha cway, mux iga rxuḍat, iselman, qqimet akid. Aytma inu iɛizzen, suytma inu iɛizzen, amux dakum qqaɣ, ixeṣṣa ṣṣbeḥ labud bnadem ad akum d-ig ij n ribista tameẓyant x tmdint Imzuren, niɣ Bni Buɛyac, niɣ Bukidan, manima ǧǧan cnin akken ur din dirin. Nhar-a nezzu nsewweq, ad nẓar mux iga ssuq, ɣakum lḥeqq ad tessnem akkenni. Wa binnisba aytma inu iɛizzen suytma, ij n ttaḥiyya tameqqrant i lǧaliya nneɣ di Tadfent, ɣer tmurt nneɣ n Arif n iɛizzen, Tadfent s waṭas. U ma ca Allah xasen bzzaf d imukan, tadfeɣ ɣer sswaq, xezzaɣ iwdan iznuzan iselman, xezzaɣ yin iznuzan rxuḍat. Lmuhim, manima naḥ rqahwa tɛemma, kulci iɛemma, lḥemdulillah. Amma yin issawaren la, qa ɣasen di ɣra, ṭṭewwaḥt cay, qa mi din ɣad yam. Min ayenni, yalla ddendun n wemsaken, ssawaren waha. Amma daniti, kulci mujud, iwdan nneɣ amux dakum nniɣ, tetten, tɛicen, sɛeddan lḥayat-nsen, sɛeddan vacances-nsen. Am iḍ-nneɣ am nhar-a. U plus aseggas ufiɣ iwdan aṭas. Aṭas i d-yudfen, zeɛma, ma ca Allah xasen, u traḥen familiyat-nsen, u ṭṭallan gi familiyat-nsen, u ssufuɣen ḍawar-nsen rebḥa. Lmuhim, sɛeddan vacances, aw mi qqan cway vacances. Han tucenna, ɣak ṭṭaɛwa-nsen mxiyya. Iwa d manaya, necni neqqa ruxa qqan ccariɛ waniti, qqan ccariɛ Ṭanja. Ccariɛ Ṭanja qten ḥita, waniti ccariɛ Rbaṭ. Lmuhim, dédicace i marra yin izedɣen gi ccariɛ n Rbaṭ, gi Imzuren, ccariɛ Ṭanja. Waqa ma yeǧǧa Ɛzizi izdeɣ daniti Ɛzizi, ɛawed gasen dédicace ayt Ɛzizi manima ǧǧan. Iwa d xwat-sen ɛawed, s kulci qqan jjihta, ɣan iḥfeḍ Rebbi lɛalamin. Wackum iḥfeḍ s kulci, in ca Allah. Necni teɛjib-aneɣ amux dakum nniɣ, ad nṣewwa, ad nesseḍha tamurt-nneɣ, ad nesseḍha kulci. Tamurt-nneɣ taṣebḥant, tamurt-nneɣ d lemliḥ. Bnadem iteṭṭes itnekkar zik, u ɣaneɣ rḥarb, u ɣaneɣ ij n ḥajet. Axzar gi Falasṭin. Axzar gi Falasṭin, mi sen-ittṣar msaken, zi msaken, zi. Ipubiṭen d iḥamucen dinat. Bnadem ma yetkexsi ad sni. Lḥemdulillah, bnadem, nɛam a sidi. Iṭewwaḥ melmi ixeṣṣ, itɣima ɣa barra melmi ixeṣṣ, iteṭṭes melmi ma ixeṣṣ ad ikkar. Tawmi qqan lḥayat. Itnekkar, nɛam a sidi, nɛacin gi jjib. Min ixeṣṣ, min icehha ɣa t-ic, min ixeṣṣ a t-id-yawi. Qa mu as-teggen. U binnisba aytma inu iɛizzen suytma, nhar-a, amux twarim, ẓẓur ḥad ksaj n baraka ɛawed, zi Western Union zeg Imzuren, baraka n Um Muḥemmed, zi Hulanda, ɣas dinni, amux dakum nniɣ 85 100. Dennay 40 100, nɛam a sidi, atnay gi rḥiḍ imeḍran Bukidan. Dennay 40 100 atnay g wanu n Ayt Ḥdifa. U lḥemdulillah, amux dakum nniɣ, iwdan-nneɣ tɛawanen, iwdan-nneɣ tbeddan ag lmusakin, ag ipubritan. U binnisba rebḥa, Buɛali, Buɛali, tkellef zzages xači zi Spanya, nni tirin gi Spanya, d nettat i s-ɣ-ixeṭṭen rebḥa i Buɛali, annawi ra tnin msaken ad ɛummen, ra tnin ɣasen lḥeqq i tudart, amux dakum nniɣ, ur ǧǧi ci rebḥa ixleq-it Rebbi lɛalamin ittajaɛ waha, niɣ inni ma ɛǧaḍ inɛacin waha, niɣ inni ma ɛǧaḍ ṣṣeḥḥet waha, ra tnin msaken, ad raḥen rebḥa, rẓan rebḥa, u ssen Buɛali d aytma-s, axč mi ṭaḥen rebḥa, iteɛjib-asen lḥal, tetten din, sessen din, sɛeddan ij nnhar aṣebḥan, u iwdan-nni inni msaken, amux dakum nniɣ, d ipubritan waha, u nni teggen ci n rajaɛ g iwdan-nni, amux dakum nniɣ, iwdan-nni teɛjib-asen lḥal, ur tettun ci rxir. Iwa d manaya, ruḥ ad naḥ Western Union, xa nkemmel. Nhar-a ẓar Western Union ibelleɛ. Imken, ha, nḍɛit lɛac. Ẓẓiɣ gi Bukidan ibelleɛ, Zahra daɣ ibelleɛ. Mani maɛlic, ad in ca Allah ɣa taf ad neksi lbaraka-nni. Ok, ruxa ad nɛeddi a xuya Muḥemmed bu rxuḍart, ad nẓa ma ɣas zin ci n rxuḍart, ci n lbacuɛ, ci n dannit, rux nnit, ad tafi aɣum n nnedwar. Yalla, tqadac-kum s waṭas. Imezwan ṣṣaraḥa ɛemman, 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 min dakum ɣa iniɣ, aṭas uǧi cwit wa. Iy wallah. Imezwan ɛemman, Lḥusima, mismelki, kulci, zeɛma, lawan. Jayin zi Fransa. Ctwalim, zeɛma kulci s waṭṭawen-nkum. U amux tessnem ɛawed aytma inu iɛizzen suytma, ag uɛecci in ca Allah, ad ntebɛem, ad nraḥ ɣa yesriḥ n Tmasint. Ad nraḥ ad nsewwa Pusitu kemmrent, u iwdan, amux dakum nniɣ, nni sgeɛden sserɛet, sgeɛden-t, bizi ɣa neg Pusitu, sgeɛden-t x usaɛdun, ssirin-t x usaɛdun, d nayni tsen, ad nraḥ ad nxeṣṣa, twari trajan imsaken bac ad txersen, ad teḥdajan, qa nẓar, qa d ipuvriten. Dinni ɛawed, akum d-nṣewwa mux iǧǧan isriḥ n Tmasint, mux iǧǧa lḥala dinni, kan vidéo ixeṣṣ ṣṣbeḥ teggakum. Ag uɛecci ɛawed teggakum d live. D manaya, u bezzaf n lǧaliya nneɣ qqan daniti, ruxa twarid, ceɣren, familiyat, lɛailat, tazzran, teggen ɣasen ccer-nsen. U din iwdan qqimen di ajemmaḍ i waman ɛawed ɛad tfarujen dagna, u ɣasen bu di zemmar mi d-awḥan, niɣ zad lɛuḍla taquḍaṭ, niɣ bnadem u izemmar ci, kulci yeǧǧa. Lmuhim, lḥemdulillah ɛla ayyi ḥal, qa twarim kulci, kulci bloqué, kulci ɛemman, ẓarem s tiṭṭawin-nkum. Uxa qa ssaɛet mecḥal ɛad? 10:59, hiya 9:59. Cɣal 6 saɛat zzyada. Amux dakum nniɣ, camion mecruba u yetbeddi, ma kayen ɣa uca si mecruba. Iwa, ntmenna in ca Allah akum yeɛjeb lḥal. Cin tegmanaya ɣi tmurt-nneɣ, tamurt-nneɣ d ɛizx-nneɣ, tamurt-nneɣ taṣebḥant. Nṭima lebda d ssawar xas. Amux neqqar waxxa teqqim dagneɣ ij n teẓwat gi ddem, u tzemmar tneɛda. Amkan-a wa qa qqaren Ccaɛbi meɛruf, Ccaɛbi g Imezwan. Ay, ruxa manaya d ur iɛemma s kulci, ij nhar d ssuq, ij nhar d ssuq n Imezwan. Kksen ssuq, dewren-d d adud-nni tani twexxer, ad zucin d taddart, ad tṣeḍ d tif kulci min zman-aya. Ay, kulci iɛemma. Iwa twarid, iwa tessa. Wa dédicace i marra ṣḥab Imzuren, Bni Buɛyac, Tamasint, Mnud, Qasiṭa, Ceqran, Bni Ḥdifa, Bni Ɛebdellah, Ayt Qemra, Ɛerwaḍi, Qabila Ibeqquyen, Bni Bufraḥ, Bni Gmil, Snada, Bni Ɛemmar, Igzennayen, Ayt Tewzin, Ayt Temsaman, Iqerɛiyen, Imḍarsen, Icebdaniyen, Ayt Wriccek. Lmuhim, kulci, amux neqqar zi Ṭanja ḥetta Lgwira. Waxa qa nplasa daniti, ruxa nraḥ ad nẓar cwiya lmentujat n Arif-nneɣ, ad nẓar mux iga lḥal, ad nẓar tiserman. Ṣafi, qqimet akin, qa d axsay txecced n tmurt-nneɣ. Qa taniti, zad 5000. Zad Ayt Tewzin, ha. Ndit n Ceqran, nɛam a sidi. Inna-k ṣṣaḥib amkan-nni ur t-irxif ci lalak. 6000 franc. Lemliḥ. Ẓḍuḍi, neɛam, 30 ḍuḍi. 10 كيلو؟ Winna beɛd kan 30. 30 wa beɛd kan. Cḥal n ddellaɛ a ṛṛayes? 10 duru kilu. Ur tiri. Buḥlu, yusi-d zi Buḥlu. Jan d azal wa d amellal. Suq Asi. Suq Asi leḥlawa. Qa d ssikan, qa en face Poussitou. Bac ad tessnem. Lmuhim, amu tettwalim, qa g wesṭ Timezzuɣen, ljaliyat tadef-d ɛla jjehd, ad yeḥfeḍ Llah taɛala, kemma smi-t tura, in ca Allah, ad nerzu ɣar da, ad nwaṣel ass-a. Aywa, si lemliḥ. Ssaɛa-nni neẓra 100, ad 80 duru. Tabuqrunit. Wani tiqi 60 duru, mačči Lḥusima, ha. 39, 60. Ɣa ssaɛa-nni la yettɛebba lmakina, 15 kilu. Cḥal, cḥal? Voilà. 4000 franc. Aṣafi ɣa ssaɛa-nni tawin i wlad. 18 kilu. 18 kilu كيجي. تبارك الله، اللهم بارك. شحال الصفيحة؟ 25. 20، 19000. 19000. 19000. اللهم بارك. 5، 5. 80. ماشي. باش نعطيك واحد العريض. في 5 جنب 100 درهم. شحال الساعة ما خدش؟ أما. 5 كيلو من منتصر. الله عليك. شحال هذيك هذا؟ ما شحال هيك، 5، 5. منتصر. 5، 5، 5. هذا حنو. شحال؟ شحال هذا؟ توالي تاوي سوس دي، ها. اللهم بارك. خويا جاود، تاوي المليح. جواد، المليح، المليح. الله يسلمك. المهم، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، غادي ني. يوضا تسخان سي صغير من السعدي. إيوا ذيك ربي البركة، نحفظ الله تعالى، خمين شان هذا توري. إمزوار. خموها يعني إمزوار. المهم، إيثما ينو عزيزن سويثما، خا نغ بوسيتو. الشباب نغ تعجبها الحال تاف خدمن. خشان زوزان هذا زاد. هذا زاد هذا 60 دورو، وقت وري ما يستخسن، ما يستخسن خضا. ولكن غاس الثمن مغذاكم مني لا سبحان. ثاني تي أي تمسامان. ما شاء الله تعالى. نسواني. المليح. لا، لا، المليح غاس دا. غاس دا زاد أي تمسامان، ذا التوزين، الماسين. المهم، كلشي موجود، السواني. والله إلا الحمد لله. الحمد لله. كلشي موجود. وانت كيف تشاح الله تعالى. وقع عاود عندي تاخت. لا، عندي تينا كما 80 دورو داينا. لا، لا، رجعت لنا 60 دورو. لا، عندي تاخت الجبالة، تحياتي للناس الجبالة. يا شماني، لا. شفنا مي تعمر نيت من يخص. آخر خي دياري، فات وليد، نقانو ذا شيء، وكنا نو ذا شيء. وذو في شيء، إنك كنت تسمى بين عم يحيى. أي. ويوفي ما يزدغيك، ويوفي ما يزدغيك. عجبك ذو يا ريس؟ والله إلا المليح. غدان المليح. صحتك. بارك الله فيك. يعطيك الصحة يما. المهم، أيثما ينو عزيزن سويثما، كي غدا عريف يستيم، وخداكم الناس كمزوان، كلشي موجود، أقل تيخ الدري وشعوان. المهم، مختواري أيثما ينو عزيزن، يا كم تيجي نعرف يستاز كمزوان، تصبحانت المليح، قلت شوية j'aime، قلت شوية partage. المهم، مختواري، كلشي زعما سيطاوينكم، هولندا موجود، فرنسا موجود، اسبانيا موجود، بلجيك موجود، أصحاب الألمان موجود، أصحاب المغرب موجود، كلشي أقل دانيتي. Iwa, lḥemdulillah, manaya nazzu necnin, nazzu tamurt-nneɣ tiri mliḥ, nazzu tamurt-nneɣ ncejjeɛ, nazzu ccabab-nneɣ aqa-n amu tẓarreḍ, daniti ssaɣen-d azar tɛawaden, ssaɣen-d ahendit tɛawaden, ẓarreɣ iwdan-nneɣ, ifeǧǧaḥen-nneɣ ikkuḥen sewwan lxuḍart-nsen ɣa t-ssarsen daniti, ṭaḥen ɣar-sen ccabab-nneɣ, ssaɣen, xsen tɛawaden ad biɛen, iwa qa ttijara, wa ixeddem ag waniti. Iwa, lḥemdulillah, lmuhim, wenni d-yaruḥen merḥba zzay-s, wenni yazzun ad yaruḥ merḥba. Iwdan mu ɣa neǧǧi bu tizemmar ad ruḥen msaken, ɛawen qqar-asen, mara helken ad asen-d-yawi Rebbi ccifa, ncallah. Inni mu ɣa neǧǧi bu lekwaɣeḍ, ɛawed ad msaken lekwaɣeḍ ad ccejjen x lmurt-nneɣ, iwa d manaya, lmuhim, qqimet akina. Iwa d manaya, aytma iɛizzen, lmuhim, ntemsafaḍ akid-kum, tijja-ckum g laman, ncallah. Ar nhar nneɣni, ncallah, ɛawed ad tafeḍ-akum nekk ci n vidéo nneɣni, ncallah. Zi ci umkan nneɣni, ncallah. Amu dakum nniɣ, ag wac, ncallah, ntmenna ad aɣ-tebɛem ɣer lmaḥret n Ceqran. Yallah, ayyuz i kenniw, tqada-ckum s waṭas, ar wara nneɣni, ncallah. Yallah, ssalam ɛlikum.